Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 17 tarík January 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladec Saudi Arabor boiçók, Rohingyar pasport. Saudi Arabor bacá King Salman bin Abdul Azizor duar aros. Bormar military kaunsilor inkar, Rohingyar jenosaidor ICJ-r bisar. Australiar hókumotor toiyari Rohingyare modot goríbar. Daun Koriyar military kanunor ziyolor hókum. KNO-r aros, Rohingyar jenosaidor bisaroré faibor. Raciar dómki, Briticot nukiliyar hátiyar estemal goríbar. UN-or cífor aros, Israeloré ICJ tulíbar. Aijjar hóboror kúlasa. Saudi Arabor hókumotor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor ambassador Bangladecot asé de Doktor Abdullah Zafar de Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doktor Muhammad Yunusor hókumotor Home Ministry Advisor Jahangir Alom loiyóre bocora goijjé de íbar modé ehónor thaimor modé Bangladecor bútore election board-or uore hon torika loi ham gorí zaibou, yíanor uore mocora goijjé de yíanor fúañti na. Ziín niki górbari sára begóror hálotot fori giyé de Kingdom Saudi Arabor modé táke de Rohingya ókkolólla bóli héinda Bangladecor hókumotor torfóttun 70,000 foijjonto pasport zoldi nelai di zaibolla bóli Bangladecor hókumote toiyarit loibou de yíanor fúañti na. Héindilla aró Rohingya ókkolólla Saudi Arabor modé asé de ítarar uore yó mumikka bút bade de bútor uore hálot loiyóre ehónor thaimor modé kessú mabala barabari bútore boni ailé yó mumikka bút bade kessú mabala beggúne hóñc gorí zaibou de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé 70,000 foijjonto pasport Rohingyalla nelai di zaibolla bóli Bangladecor hókumot loiyóre héindilla ambassador Doktor Abdullah Zafar loi mocora goijjé de yían zana giyé. Yían óiye de Kingdom Saudi Arab Bangladesh report. Kingdom Saudi Arabor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saudor gar aramiyotor hálot hoddin age gom no accíl de hálot loiyóre ziyán Saudi Arabor rajdán Riyador King Faisal Specialist Hospitalor modé híbare dabai ocúd goittó loi giyé de yíanor fúañti na. Aziya dinor modé híba hospitalottún dabai ocúd gorí lami aiccé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé híbar boc 90 bosór foijjonto óiye de hálot loiyóre gar aramiyotor hálot héddur gom no tákile yó Allah pake híbare sóiyi salamot cántit rakíballa de ar híbar gar aramiyotor uore sóiyi salamot rakí zaibolla bóli dece bidece asé de beggúnore duar de. Héindilla añárar ziín Myanmar Arakan State-or bútottún genocide háiye de Rohingya refugee de Rohingya Musolman fura duniyar modé asé de beggúnor torfóttun Saudi Arabor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de Saudi Arabor hókumot de Saudi Arabor public olla añárar mozlum Rohingyar torfóttun hámica dilor sáte dua. Ehónor thaimor modé bacá King Salman bin Abdul Aziz ar King Faisal hospitalottún híba aziya dinor modé lamiyóre góror modé giyé ar híbar gar aramiyotor hálot gom asé bóli yó hoiyé. Alhamdulillah, yían óiye de Saudi Arab report. Myanmar Military Council-or toitta President Min Aung Hlaing-or hókumotor dai zibá ICJ, International Court of Justice-or modé sófor goijjé de íbat héindilla Gambia de Myanmaror bútore Rohingya ókkolore 2016 de 17 modé koum dormo zat forok gorí genocide de sexual harassment, rape de héindilla duniyaye insane no gorí héindilla torika loi berahomidor sáte genocide goijjé de mabala yíanor uore bisarore fai zaibolla de ar Bormar military-re sáza di zaibolla bóli Gambiar Justice Minister Dawda Jallow torfóttun aros goijjé de yíanor fúañti na. Héindilla ICJ-r bisaror modé Bormar Military Council-or sáre torfóttun aziya dinor modé abas tulé de zibá Ko Ko Hlaing-or torfóttun héindilla Rohingya hoóde íbare Bangali estemal goijjé, Rohingya hoóde íbare NVC dibálla kucíc gorér, ar sáre torfóttun Rohingya hoóde íbare Bormar hókumote mani loiyé de no, ar hítara dase becá beci Bangladecóttu aiyé héndilla bout torika loi dase hítara héndilla Bormar bútore táker, endilla bout kisimor noforoti hínsa aling loiyóna, endilla Bengali hoi istemal gorí, what ókkol endilla ICJ r court or modde dorhás goijjé dé yiánor fúañti na. Ehónor thaimor modde, endilla 2017 de 16 modde Rohingya ókkol Bangladesh Cox's Bazar kemot asé dé arare Bormar hókumote loi zaibolla kucíc gorí, Rohingya ókkolore NVC dóraibólla kucíc, NVC hoóde yián ekkán genocide or alamot card de híyanolla buli, Rohingya hoóde ibar genocide loi honó halotor modde taalluk gorá no zaibo, ar NVC hoóde iba honó halotor modde lowa no zaibo buliyó, ziba niki endilla Burmese Rohingya organization de Free Rohingya Coalition or zimmadar Mister Rana Saleng ottor hottún NVC hoóde card yián Rohingyar uore kotole am de genocide goré dé card buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modde héndilla Bormar military council or torfóttun ICJ modde bisar diyé dé. The Gambia also says that Myanmar does not recognize the member of this population as its citizens. Again, even if this were true, it would not mean that Myanmar has a genocidal intent. But in fact, many Bengalis do indeed have one or another type of the three types of Myanmar citizenships. There are others who will be recognized as having one or another of the three types of citizenship if they were to make an application for such recognition. There are also some who are not entitled to any type of citizenship in Myanmar. Again, there are reasons for this. The first step for a person making an application for citizenship is to apply for what is called a National Verification Card, or NVC. There are around 200,000 Bengalis holding citizenship cards across the country and 50,000 Bengalis holding NVC in Rakhine State alone. Those who apply for an NVC and are found not to be entitled to citizenship can continue to live lawfully in Myanmar as the holders of NVC. Despite this, many Bengalis in northern Rakhine States refuse to engage with the NVC process. Some refuse on political grounds, some refuse because they are pressured by activists not to do so, or have received false information from activists that anyone who applies for an NVC will never be granted citizenship. Ibá modde héndilla ARS or nam istemal gorí na, hóra manúic maijjé buli hoi na, Rohingya no mare buli hoi genocide goijjé dé yiánore inkar gorér, aró fúañti Rohingya ókkolore héndilla NVC dóraibólla kucíc gorér. Yián óiye dé ICJ Myanmar report. Australiar hókumotor Prime Minister Albanese or hókumotor Bangladecót asé dé High Commissioner Mrs Susana, the High Commissioner Thaikol Rohingya refugee camp or hálotore saibólla sófor goijjé dé ibá modde Australiar hókumotor torfóttun Rohingya refugee gura fuain ókkol ziín niki héndilla dabai de, hána fina de, biskut de, Rohingyattu lage de héndilla sisin mumikká Australiar hókumotor torfóttun modot gorí zaibólla buli WFP World Food Program or Thaikol loi Cox's Bazar Rohingyar camp or hálotore sófor goijjé dé yiánor fúañti na. Australiar hókumotor torfóttun Rohingyalla hámica modot de, sáñt de, héndilla Rohingyar gura fuain ókkol duk no faibólla de, aramiyotor sis ókkol Rohingya ókkole faibólla buli Australiaye hámica WFP loi modot gorí zaibo buliyó héndilla Australiar High Commissioner torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé WFP Bangladesh Australia report. Don Korear hókumotor furan President Yoon Yeol or torfóttun guzori giyé bosóror modde military kanun hókum goijjé dé hálot loi na decóitta ókkole horotal edde héndilla military kanunottun decóitta democracy re háñzaibólla kucíc goijjíle héndilla President Yoon Yeol ore dóriyóna ehónor thaimor modde Don Korear adalotor torfóttun mabola hín loine híbare 5 bosóror ziyólor hókum goijjé buli adalotor torfóttun faisala goijjé. Héndilla Don Korear modde military kanun elan goijjé dé híyan decóittalla beca beci luksan edde, democracy re háñzaibólla de, decóittare gulami zindigi banaibólla kucíc goijjíle héndilla military re mootor sáza de, héndilla president ore zindigilla ziyól maribólla buli adalotor lawyer or torfóttun dorhás goijjíl dé hálot loi na, héndilla military kanun hókum goijjé dé hálot loi na, 3000 or uore foijjonto héndilla fulic military gireftar goijjé dé hítarar loiyó moddimar sáza di zaibo buliyó adalotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Military kanun gonda foijjonto elan gorí wafes bon goijjé dé hálot loi na 5 bosóror ziyólor hókum goijjé. Mumikká endilla kisimor mabola honókiye goríbar age házar guna báfibolla buli endilla kisimor gorá giyé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Don Korear report. Bormar bútore military gulami zindigittún azad óibolla de military hélaf hátiyar dóri democracy saiyé de zibá KNO, Kachin National Organization, KNU torfóttun 2016 de 17 mazé Rohingyare Bormar zalem military council Tatmadaw junta hoóde ítarar torfóttun genocide goijjé dé mamala yíanoré Gambia side or torfóttun ICJ mazé Rohingyar bisaroré faibolla kucíc gorédde yíanor mazé KNU hoóde dai hítara Rohingya side or torfóttun bisaroré faibolla de ar Bormar military lla genocide goijjé dé yíanor uore Rohingyar fúañti modot gorí zaibo buliyó KNU dai torfóttun kanuni statement or mazé elan goijjé dé yíanor fúañti Kachin National Organization, KNU torfóttun Rohingyar uore genocide goijjé dé yíanor uore sóiyi bisaroré faibolla de, Rohingya ókkoloré basai loibolla de, genocide gorédde ítararé sáza dibolla de, military duniyar muúntu héndilla ICJ, ICC, héndilla duniyar High Court or mazé sáza dibolla de, Rohingyar fúañti de, Gambiar fúañti hámica KNU daiye modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé KNU report. Russiar hókumotor president Mister Putin or torfóttun British UK re mumikká duniyaittún háñzi zagói dé torika loinné nuclear hátiyaroré istemal de zibá WW3, World War 3 lombor lorái gorí zaibo buliyó President Putin or torfóttun British Prime Minister Starmer hókumotoré húciyari diyé dé yíanor fúañti European Union oré yó mumikká héndilla nuclear hoóde hátiyar íbaré tin lombor lorái torika loi óde héndilla istemal gorí na tin lombor lorái cúru goríbo buliyó President Putin or torfóttun húciyari dedde yíanor fúañti Ukraine or mamala mazé héndilla British UK torfóttun military de oinno aró hátiyar technological dedde óile mumikká hálot hóraf ói zaibo héndilla zibá niki héndilla WW3, World War 3 lombor lorái hoóde íba foila bar cúrur mazé British UK mazé cúru goríbo buliyó British hókumotoré héndilla President Putin or torfóttun aziya húciyari diyé dé yíanor fúañti ehónor time or mazé Russia de UK loinné mumikká perecani hálot boni aibó dé yíanor uore becá beci sintat asé buliyó héndilla European Union de héndilla British side or dec ókkole yó sinta gorér. Yían óiye dé Russiar report. UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttun héndilla Israel or hókumot Prime Minister Benjamin Netanyahu r hókumotor torfóttun Palestine Gaza mazé UN héndilla W dai torfóttun modot gorédde héndilla refugee agency r manúic ókkoloré hámla goijjé dé hálot de héndilla Gazar uore luksan goijjé dé hálot loinné mumikká héndilla Israel or hókumotor mamalaré ICJ, International Court of Justice or mazé foóñsai dibolla buli UN or chief or torfóttun aziya húciyari diyé dé yíanor fúañti Israel or hókumote UN or ham gorédde héndilla manúic de refugee camp or mazé hámla goijjé dé íbat berahomir sáte becá beci manúic mara giyé dé héndilla mamala hínoré Israel oré ICJ mazé tulíbolla buli UN or chief e dorhás goijjé dé yíanor fúañti Palestine Gazar uore de UN or héndilla ham gorédde agency manúic ókkolor uore foijjonto luksani gorí hámla gorí aiyé dé héndilla mamala yíanor uore sóiyi bisaroré faibolla de zulum gorédde yíanoré bon gorí zaibolla buli UN or Chief Secretary General Mister Antonio Guterres e héndilla duniyar High Court or hañsé dorhás goijjé. Yían óiye dé UN Israel report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, hóbor fúnoiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.